L'étoile du petit berger. Va-t'en, Samuel, tu es trop petit. Une fois de plus, le jeune berger est exclu du jeu. C'est vrai que Samuel est petit et maigrichon, mais quoi? Il n'a pas choisi de naître dernier d'une famille trop pauvre pour nourrir tous ses enfants. Est-ce une raison pour l'empêcher de jouer? Déçu, Samuel se dirige vers le coin des femmes qui papotent en préparant des galettes. La bonne odeur! Le ventre de Samuel se met à gronder pour lui rappeler qu'il n'a rien mangé depuis la veille. Petit chenapan, ton chien est en train de nous chaparder de la viande. Disparais, vaurien! Ah, mon pauvre Job, personne ne veut de nous ce soir. Soupire Samuel à travers ses larmes. Le petit berger s'est éloigné dans la nuit. Avec son chien et ses quelques moutons, il est parti sur les collines. La nuit est si belle. Samuel se sent revivre. Une petite brise sèche ses larmes. Il regarde ces collines de Judée qui l'entourent dans la douce lumière des étoiles. Il sort sa flûte et commence à jouer. Sa flûte et son chien sont ses plus fidèles amis. Toujours là, prêts à le consoler quand la vie est trop difficile. Job a trouvé une source. Tout heureux, il aboie pour appeler son maître. Samuel accourt et se rafraîchit dans l'eau pure. Ah, ça fait du bien. Soudain, il s'immobilise. Quelle est cette vive lumière qui se reflète dans l'eau du ruisseau? Samuel lève les yeux. C'est une grande étoile, plus brillante que toutes celles qui l'entourent. Une étoile que le petit berger n'avait encore jamais vue. Quel est ce prodige? L'enfant se lève, fait un pas, et voilà que l'étoile semble bouger. Intrigué, Samuel avance encore. Cette fois, c'est sûr, l'étoile a bougé. Ça alors, quand j'avance, elle avance, quand je m'arrête, elle s'arrête. On dirait qu'elle m'attend. Viens, Job, suivons-la. L'enfant et son chien se mettent en route. L'étoile les guide. Lorsqu'il y a un obstacle sur la route, elle s'arrête pour les attendre. Samuel marche sans comprendre, mais il ne ressent aucune peur. Au contraire, cette étoile l'attire et l'appelle mystérieusement. Il sent que quelque chose d'important, d'extraordinaire est en train de se passer. Et soudain, l'étoile s'arrête et descend. Elle se pose juste au-dessus d'une grange. Samuel regarde autour de lui et reconnaît au loin le village de Bethléem. Samuel maintenant est intimidé. Que va-t-il trouver dans cette grange? Et si on le prenait pour un voleur, comme d'habitude? Les nomades sont mal vus par les villageois. Mais soudain Job s'échappe et s'élance vers la grange. « Job, Job, reviens! Tu vas te faire taper dessus !» Samuel s'élance à la poursuite de son chien. Job est entré dans la grange. Ni cri, ni bruit. Samuel se penche et ce qu'il voit le laisse muet d'étonnement. Là, sur la paille, un bébé tout petit. Visiblement, il vient juste de naître. Et à ses côtés, sa maman, une toute jeune femme. Un homme se tient derrière, souriant, paisible. Job est là. Il s'est installé près du bébé et le regarde avec sa bonne tête de chien. « Viens, entre, n'aie pas peur. » C'est l'homme qui a parlé. Samuel entre et se sent rassuré. Ces gens n'ont pas l'air bien riches. Ils ne vont pas se moquer de lui et de ses pauvres habits. « Tu es le premier, » dit l'homme. Samuel balbutie. « Vous devez vous tromper. Je n'ai pas été invité. Excusez-moi, je ne voulais pas vous déranger. Je venais juste récupérer mon chien. » L'homme se met à rire. « Ne t'inquiète pas, nous t'attendions. L'ange nous avait prévenus. » Samuel est ébahi. Est-ce possible qu'il soit attendu, lui, Samuel? Mais la jeune femme prend la parole. « Vois-tu, mon enfant n'est pas tout à fait comme les autres. Ce tout petit que tu vois, né dans cette pauvre étable, car il n'y a plus de place pour nous à Bethléem, ce bébé-là vient de Dieu. »
Tout se bouscule dans la tête de Samuel. Tant de questions, tant de mystères. Mais il croise à ce moment le regard du tout petit qui lui sourit, et plus rien d'autre ne compte pour Samuel. Le petit berger sort sa flûte, et sans quitter le nouveau-né des yeux, se met à jouer. Il n'a jamais joué comme cela. La musique vive et joyeuse emplit la grange. Soudain, une immense clarté les illumine et des milliers de voix se mettent à chanter avec la flûte de Samuel. Le petit berger ferme les yeux et la joie inonde son cœur. Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes qu'il aime. Un enfant nous est né, un sauveur nous est donné. Samuel est rentré chez lui avec le plus merveilleux des cadeaux. Dieu l'aime tel qu'il est, quoi qu'il arrive, pour toujours. Ce cadeau, nul ne pourra lui enlever, mais chacun pourra le recevoir. Il suffit de s'approcher de Dieu, d'un Dieu d'amour qui s'est fait un jour tout petit enfant à Bethléem, pour que personne, pauvre ou riche, petit ou grand, ne puisse avoir peur de lui. Quant à l'étoile qui a guidé Samuel vers la crèche, serait-ce l'étoile du berger? La nuit, elle est la première à briller et montre le chemin aux voyageurs perdus.